Bilasika oroni ani sabhapati, tei phai manjak chini Suto Kumari, ang bono agini sinego. Tei boni bwsai, tei chini khachuksa chini oroni candidate chini ani phayung Purno Chandra Jamatia, chini CM, ADC, tei Jyotish, tei joto netarokno ang paiphlai hambai ma rwo. Tini chwng belai kwpal kaham, chini kwpal hamwi tongo. 2023, 16 tarik February o chini chongmari wngnai, o chongmari o chwng oboise kwplai wngnai. Tini chwng chini khud ha bubagra, chwng age omo hai nukya kho. Bharat sadin mani pore omono puila srai srai khlaiwi chini ha bubagra song. Ha no hamjak, dophano hamjagwi borok chwngno chubai tongphaio, omono chini kwpal kotor takhuk bukhurok. Tini chwng nukha chini Maharaj Pradyot Kishore bwswk bo dukho khlaiwi, kosto khlaiwi tini bo sara Tripura guri tongo. Chwng boni proja, chwng boni bongso, tini chwng gorbo wngna dorkar. Ang bar bar ma sago, or puila tini history, Tripura laibumago, Anchalik Dol, Tipra Motha, 42 ta chwng seat bachago. Bahai khe sombhob wngkha, obo sombhob wngkha ekmatro chini bubagrani phan, chini bubagrani imang, chwng srai srai Anchalik Dol Tipra Motha, chwng 42 ta bachagwi chwng 30 ni upor seat manwi chwng sorkar khlainai. Obo chwng uansukmani, eto bosor chwng vote batai phaikha, Anchalik Dol phailaikha, soita, satta, atta, boni kwbang chwng bachamaya. Nwng joto pai phano se, nwng sorkar khlai maya. Chwng proman khe rwkha tini chini bubagra. 42 ta seat bachagwi chwng tabuk sai mano. Sara Tripura borok sai mano. O 2023 o itihas toiri wngnai, Tipra Motha sorkar gothon khainai. Obo chini phan, o phanno chwng jottoni chwng baksa khlaiwi chini takhuk bukhukrok je takhor buchiya tongkho. Bono ang koinai, khaidi chwng chino Maharaj last fight. Chwng jori se 75 bosor chwng khasi hamkai, chwng tei 75 bosor chwng uklok uphoi thangnai. Boni borok bar bar sao tini, chwng tei kosto manliya, onek chwng bugi kha, onek thokejak kha, onek chwng satokjak kha. Eto bosor chwng thokejakmani, satokjakmani, boni mukti mana bagwi, boni uddhar mana bagwi chwng 2023 o chwng proman khe rw sinai, chini siklarok, chini buddhijibi kormochari, jotno tabuk wansok kaijak, su Tipra simiya, nini wansarok bahaino, Muslim bairok, Chakmarok, Hindurok, jotno tabuk wansok kaijak, ekmatro bubagra, o dophano thang manai, Tripura santi to manai, unnoti to manai. Boni bagwi jottoni oro Tripura basirok, tuma wansa, tuma Tiprasa, ta wansok laijak. Ang kwbangma malaikha Udaipurni bororok bai. Wansarok malaikha rok sago, au. Tripura to ekmatro tongo, khoroksa tong bekti tongo, atini bubagra. Boni giyanni kono obab kwrwi, rangni kono obab kwrwi, boni buddhini kono obab kwrwi. Ekmatro Maharaj masa tongo tini, jottono chabwi tujul manai, tamo wansa, tamo Tipra, tamo Muslim, jottono bo kwbagwi thansa khlai manai, mane bo bar bar sai tongo, chwng lai thansa. Omoni boni gun, thansa, unity, ekota, nwng Muslim ya, nwng Christian ya, nwng Buddhi ya, nwng Hindu ya, chwng jotto Tiprabasi, chwng thansa. Boni bagwi tabuk jottono khasrangjak, chu Tripura simiya, sara Tripura rajyoni borok sai mano, Uttor Purbanchal ni borok sai mano, sara Bharat borsoni borok sai mano, ekjon bekti tongo Tripura rajyo o, obo Pradyot Kishore Manikya Bahadur, o dophano chapnai, o dophano unnoti khlainai, tini Tripura rajyoni unnoti khlainai, North East no unnoti khlainai, even Bharat borsho no, India no bo unnoti khlainai. Boni phan tongo, boni giyan tongo takhuk bukhurok. Boni bagwi chwng belai kwpal kaham, chwng belai lucky. Eto bosor chwng bukimani, thokejakmani, bandijakmani, boni mukti rwna bagwi chini khud Maharaja Bo phai phaikha takhuk bukhukrok. Hai chwng jottono chwng bono kha bai, bukhuk bai, chini samung bai chwng phunuk lainai. Boni hamjakmano chwng yachak lainai. Tei ang abono sao. Khobordar, kebo di takhuk bukhukrok, chwng Maharaj no agat ta rwdi, Maharaj dukho ta rwdi. Bo dukhu ma hangkhlai, bo agat ma hangkhlai, chwng bahai bo agat manjak bukhukrok. Boni bagwi ang koinai, nwng BJP ta hinsidi, CPM ta hinsidi, Congress ta hinsidi, omo chini puila last fight, o Maharaj no chwng 2023 o chwng phunuk rinai, chini hamjakma phunuk rinai. Boni bagwi ang jottono koinai, jottono bwkha thansa khlaiwi phainai nini 16 tarik February o chwng jottono kha srangwi, khusi wngwi chwng vote lainai, chini anaros mato, chini phayung, chini khachuksa, chini Purno Chandra Jamatia no chwng phai jottono pal, bono ashirbad khainai, chwngno vote rwui kwplai khainai. Ang bisi kok kwrwng salia, no joto lengjak, haino hai, chini Bubagra ayuk lokthung, Tipra Motha ayuk lokthung, chini Tiprasa ayuk lokthung, hambai.